Tu vas t'asseoir ici et tu vas m'écouter. La femme que j'aimais, tu me l'as fait quitter. Et je suis devenu cet homme que voilà. Et te voilà perdu, et perdu de remords, pour n'avoir jamais su résister à ton corps. Tu ne le verras plus, cet homme que voilà. Je vais laisser la place, je plains mon successeur. Un jour, quoi que tu fasses, tu feras son malheur. Tu te rappelleras cet homme que voilà. Je connais ton programme, je vois ton avenir. Notre main te réclame, que tu vas faire souffrir. Tes jolis yeux sans âme me dégoûtent à vomir. Bannir le bonheur, fais ton travail sur terre, va faire couler des pleurs, déclencher des guerres, ton joli corps sans cœur, va le vendre aux enchères.
Je voudrais vous dire qu'il y en aura beaucoup d'autres de Johnny, puisqu'on enregistre encore demain soir, cette fois-ci sur le pont. Et je voudrais que chacun d'entre vous lui réserve un accueil formidable, parce qu'il est arrivé tout à l'heure et il s'est défoncé devant vous ce soir. Alors rendez-vous demain soir pour les 6 autres chansons de l'émission. Rendez-vous demain soir sur le pont du porte-avions. Bonne soirée. Un.